Halo semuanya, gue Okto, balik lagi di channel Tech Manis, Teknologi Masa Kini. Di video kali ini kita akan upgrade kita punya keyboard Daxa M61 dan Daxa M64. Ini kita akan upgrade dia punya plate karena kemarin Rexus baru aja ngeluarin plate untuk versi M61 dan M64 versi varian model. Ya, jadi Rexus ngeluarin plate FR4 dan polikarbonat. Ini gue dapet yang FR4 ini untuk yang M61, sementara yang polikarbonat ini untuk yang M64. Dua jenis plate ini tuh ya masing-masing punya varian M61 dan M64. Jadi pastiin aja kalau kalian punya salah satu dari keyboard itu ya kalian jangan sampai ketuker pas check outnya nanti. Menurut gue ini langkah yang cukup baik dari Rexus karena mereka jadi kelihatan niat gitu ya. Mereka udah ada barebone dan mereka sediain add-ons part-part kayak gini tuh menurut gue jadi lebih bisa customizable untuk kita punya keyboard gitu sih. Oke. Ya jadi langsung aja kita rakit, langsung aja masuk ke videonya. Oke, gue akan coba masing-masing untuk FR4 di M61 dan polikarbonat ini untuk di M64. Cuma gue nanti pasangnya itu akan di aluminium case ini aja ya, karena sama M61 M64 tuh bisa masuk di satu case yang sama gitu ya. Dua plate ini punya karakteristik yang beda banget. FR4 ini lebih stiff, jadi kemungkinan besar suara keyboard kalian itu akan lebih kedengeran untuk typing soundnya. Sementara untuk polikarbonat ini lebih flex. Tapi gue juga agak ragu dipakein di M61 atau di M64 karena kan keyboard ini dia Tremon, jadi untuk dapetin feel flexnya itu gue agak ragu sih. Karena kan di bautnya tuh PCB-nya bukan si plate-nya gitu ya. Oke, langsung aja kita pasang. Oke, kita coba pasang untuk M64 dulu. Sebelumnya kita harus bongkar semua, pisahin dari case, PCB, dan plate-nya. Untuk keyboard M64 atau M61 ini nggak ada yang gue baut ya sebelumnya, jadi ini gampang aja untuk kita bongkar. Cuma kadang suka nyangkut gitu si alu plate-nya sama case-nya karena ada bagian yang nggak rata. Kita cabut keycap, selanjutnya switch, dan ini adalah masalah di alu plate. Dia punya bentuk yang nggak presisi secara keseluruhan karena ini dicat, jadi ada bagian cat yang gumpal dan akibatnya itu bentuknya jadi nggak sempurna. Kayak di angka 8, 9, dan 0 ini nggak kotak sempurna, jadi bikin switchnya itu nyangkut dan ganggu typing feel-nya. Terakhir kita lepas stabilizer dari alu plate-nya. Ini dia polikarbonat plate. Untuk dapetin typing feel yang flex di keyboard ini tuh pastinya nggak bisa karena ini adalah model Tremon. Akan bisa dapat typing feel flex gitu mungkin di keyboardnya kalau misalnya kalian ganti Tremon ke Gami O-ring. Ini juga udah pernah dicoba sama Luis Cranky Tech ID untuk ganti M64 dari Tremon ke Gami O-ring kayak Bakeneko let's say. Kalian bisa cek aja videonya, tapi ya Gami O-ringnya nggak jadi Gami O-ring seutuhnya gitu ya, karena ada beberapa spek yang nggak terpenuhi, kayak mulai dari case-nya, terus dari PCB-nya, dan JST dia juga nggak pakai JST kan si M64 atau M61 gitu. Harusnya pakai JST biar nggak keganggu dia punya port Type-C-nya gitu. Tapi tetap hasilnya tuh ada perbedaan antara pakai Gami O-ring sama Tremon, apalagi udah pakai polikarbonat, jadi bisa berasa flex-flexnya gitu. Lanjut kita pasang di sini. Gua nggak pakai foam plate-nya karena ini bisa jadi makin stiff kalau gua pasang foam plate di bawahnya. Untuk mounting step di plate ini yang gigit itu cuma di spacebar aja, sisanya kurang gigit jadi goyang-goyang gitu. Ini bisa jadi faktor rattle juga, jadi mungkin bisa kasih metode bend add mode untuk bantu stepnya biar jadi gigit. PR dari instalasi polikarbonat plate adalah kita harus bantu tarik gitu plate-nya ketika kita pasang switch-nya, karena dia flex banget. Jadi kalau kita tekan switch-nya pas pasang ya dia ikut ke bawah juga si plate-nya itu. Jadi kita harus pasang di sudut-sudutnya dulu, terus longkap-longkap kita pasangnya biar jadi penyangga si plate-nya. Dan ya ini cukup nyita waktu. Selesai pasang switch, gue coba dulu masukin di case plastik, dan sesuai ekspektasi gue masukin itu gampang, gak nyangkut-nyangkut kayak pakai yang aluminium sebelumnya. Udah pasang keycaps, kalau kita lihat di sini pakai case plastik, ini ada ngeflex gitu, tapi ini case-nya yang ngeflex bukan si plate-nya. Jadi karena emang ini plastik ya, jadi ada flex-nya gitu deh. Langsung kita pasang di alu case, dan ini dia typing test-nya untuk M64 pakai polikarbonat plate.
Oke, sekarang kita akan ganti plat aluminium bawaannya Daxa M61 dengan FR4 ini. Kita bisa lihat ini rapi banget, potongannya, cuttingannya rapi, nggak kayak aluminium. Kalau misalnya kita lihat bandingin sama aluminium plat itu dia tuh kayak dicat lagi gitu loh. Jadi karena dia dicat lagi, kadang tuh suka ada cat yang nggak rata gitu, jadi alias alhasil jadi ngumpul gitu. Lanjut kita pasang M64, kita bongkar keycap, switch, dan stabilizer. Kita pasang di plat FR4-nya. Untuk mounting stabilizer ini better dari polikarbonat tadi karena ya ini banyak yang lebih gigit. Yang nggak gigit itu cuma di shift kiri dan di spacebar, dan ini juga nggak terlalu goyang kayak di polikarbonat tadi ya. Untuk instalasi ini lebih gampang daripada polikarbonat karena ini lebih stiff. Jadi kalau kita tekan ya switchnya itu dan platnya nggak ikut ke bawah. Masukin ke case dan pasang keycaps, dan gue coba di sini shift kirinya nih emang ada sedikit rattle gitu, dan gue coba bend add mode sedikit untuk mount stepnya karena mountnya ya tadi kurang gigit. Dan ini typing testnya untuk M61 pakai plat FR4. Gue pribadi prefer untuk FR4 karena dari typing sound, typing feel, terus dari cara instalasi juga lebih gampang daripada polikarbonat. Kecuali kalau ini adalah keyboard yang punya top mount atau gasket mount atau o-ring, gami o-ring, ya mungkin gue akan pilih pakai polikarbonat karena untuk dapetin feel flexnya itu. Cuma kalau di Tremon ya gue akan pakai FR4 aja gitu. Oke, jadi segitu aja video dari gue kali ini. Terima kasih buat kalian yang udah klik video ini dan nonton sampai habis. Silahkan tinggalkan komentar di kolom komentar di bawah jika ada info saran seputar konten di channel ini. Like dan subscribe serta aktifkan lonceng notifikasi sebagai dukungan kalian terhadap channel ini. Gue Okto, sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.